Энэ барилдажа байһан Эрдэм Цыренжапов, Артём Раднаевтай барилдажа байна. Эрдэм Цыренжапов, Бодомбо омогой, 1999 оной Дулдаргын аймагай Зүдхэли нютагта түрэһэн. Барилдаагаар ба сумо барилдаагаар Россиин тамирай мастер болоно. Алханын ехэ шан мүрысөөндэ шангай һуури эзэлэгшэ. Шэтын гүрэнэй эмнэлгын академиин ректорэй шанда хүртэһэн, тойрогой ба аймагай зунай наадан һайндэртэ олон дахин дээгүүр һууринуудые эзэлһэн, сумо барилдаагаар Европын абарга.